Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksotenga gitalgipa video-ona. Pil·sate chinga da·alo Nalbariona re·baaha. Ian Nalbari mijade train station ma·ma ong·achim, ro·ongrangsan, ramarangsan an·sengachim, indiba da·ode dingtangmancha manderang, inoni manderang jekon agangenchimode silemna tariaha. Da·o season ong·na skang tarisoenga aro season ong·genchimode silbatgenok. Da·osa kamarangko a·bachenga, indakemna indakpre silsile taride ong·kuja, indiba an·sengahani rona gitade jemangan re·bakujachim na·simang re·bana gita man·gen. Salgittamsan ong·e iako inauguration ka·oni. Indakemna aro da·o tariakon na·simangba nikkujagenchim ong·ode re·bae nina gita man·gen. Ia biapko an·senga, biaprangba nina nitoa. Natural biapan ni ga·sua an·senga, unbaksana da·o aro scenery-rang taribataha, silbataha. Somairang man·genchimode re·baena visit ka·aibo, an·chingna nina gitan tariahamo, unigimin an·ching joljol video-ko niangna iarangkai silsile tariaha. Ia gimikan mandechi tarigiparang ong·a, dakemina da·o tarikuenga. Silsile tarienga bisong matchotkujaenga, anga da·o bisongni tariakoba na·simangna mesokangna. Hai, an·ching video-ko joljol niangtaina. Ade colour rongani sa ma·siaka bachengode. Oe. Oe, oe. Dikta gita man·enga da·osa iarangkon tarienga bisong, aro iarangko tarie man·genchimode silbatgenok, iarang gimikkon mande jakchi tarigiparangsa ong·a. Unigimin ga·su nakenga aro season ong·genchimode ga·subatgenok. Nina gita re·bana man·gen, da·ode aro inon biap niani ja·mano okkrigenchimode cha·na ringna gitaba inon restaurant donga, ia nikatenggipa restaurant iano na·simang cha·na gita man·gen. Chinga da·alo cha·e nichengna skanggipa re·bachenganiko cha·anirang mairokom namama namja. Iakaide wa·alchi so·e tarienga. Wak bebe so·na nambejachimde. Ga·sugensa minjolngaide wak so·atgen. Wak begil kikda ga·sugendera. Nalbarini restaurant-o first time changde cha·e nienga. Ga·suahaia. Oe. Gisik nange nichenga changde cha·nan. कैसा लगा?